O, su mae plantos bach! Da ni yma yn Syni Llandudno, ar lan y môr, ar ben top Cymru. Ond y cwestiwn ydy, bysa ti'n gadael dy nain mynd i Landudno? Mae Llandudno yn Granny Central, felly mae gynna i deimlad da am yr adolygiad yma. Sbïwch sexy 'di pawb. Ambell o ffitis yma does? Excuse me, you wanna take a photo with me? Ŵan dwi am ymlwybro lawr y promenâd i weld be' danteithion sy 'na i ga'l. Dewch efo fi. Na'i gadal, ti'n iawn. Dwi licio neu' siŵr bod yy syniad mynd dros y twenty 'de. Wow! Stop lawr plîs! Diolch! Mond hairdryer ydi o. Stop lawr plîs! Wow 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 stop lawr! Da iawn! Wow wow! Slow down! Slow down! Wow wow! Oh. Fedrwch chi llechog cerrig os da chi isio de. Dwi'n teimlo chdi. Dwi roed i teimlo fatha bo' fi ffitio mewn gymaint. Ma' 'na lwyth o scooters a Zimmers yma. Well i mi ymuno dydi? Brake horsepower o minus 2 a top speed o 4 miles per hour. Ww! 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 In the hole! Ei, sgennoch chi deals i nain? Taran, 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 taran. Eith hwn ar Only Grands. Do you wanna have a race? Deja vu. Oes, gennych chi sgwat i nain ta? Ww, digon o flas arno. Fel sa cymyla'n tastio fel. Mae Llandudno yn nain heaven. Adloniant, deg. Hygyrchedd, deg. Sglodion, deg. Felly, fysa ti'n gadael dy nain mynd i Landudno? Bye.